Ya, performa perdana ini bersama keempat audio kita sebentar kembali. Kembali kami himbau perform Triple R Handsome Support Wonokerso Tengger Community Present. sabar dulu ya. Biasa itu gue Pak Lurah ya, rada dredeg gak mepet. Perform Triple R Handsome Support Wonokerso Tengger Community Present.
dia performer bareng dari bersama keempat audio kita sebentar lagi. Kembali kami himbau untuk bolo-bolo selain panitia, selain yang berkepentingan yang ada di dalam area rejim ya, harap keluar aja dulu ya demi keamanan. Akeh setrum begitu. Baik panitia yang di bagian koordinasi bisa